Hei, mina olen Kaisa, tere tulemast minu kanalile või tere tulemast tagasi minu kanalile. Mul on väga hea meel, et sa oled siia jõudnud. Täna ma mõtlesin, et teeme sellise eksperimentaalse video, vaatame, kuidas see teile meeldib, et kas sellist asja üldse edaspidi kunagi teha või pigem mitte. Aga ma siis annan oma hinnangu presidendi vastuvõtu outfitidele, enamasti siis kleitidele, sest meeste riietused vist üldiselt meil siin Eestis väga põnevad ei ole. Aga no vaatame, ma hakkan seda galeriid läbi vaatama ja siis annan oma hinnangud. Nüüd väga olulised asjad. Ma ei anna hinnanguid inimestele. Ma arvan, et enamusi neist, ma ei tea isegi, kes need on. Ma ainult hindan riideid. See video on puhtalt meelelahutusliku eesmärgiga. See ei ole mõeldud, et kedagi maha teha. Ja samuti ei arva ma, et ma olen mingisugune know-it-all style guru, lihtsalt minu arvamus, sest et ma arvan, et enamusel meist, kui me ka kodus vaatame seda vastuvõttu või hiljem neid pilte, siis mingid arvamused ikka on, et milline kleit meeldib, milline ei meeldi. Ja ma lihtsalt jagan siis avalikult neid arvamusi. Ma arvan, et hakkame pihta. Ma võtsin lihtsalt siis Elu24 galerii ette. Ma hakkan siit järjest vaatama, mis mulle silma jääb. Üritame seda videot mitte väga pikaks ajada, nii et siit kindlasti jäävad paljud kleidid, outfitid välja, aga vaatame, mis põnevad siin on. Esimese asjana jääb ma silma siin selline roheline kleit, roosa kott ja ma olen ütlema, mulle meeldib. Mulle meeldib väga see roheline värv ja minu arust, miks mitte sinna see roosa kott juurde, et natuke värvi, värvid mulle meeldivad. Nii et 10-palli süsteemis ma annaksin sellele, ma ei tea, 8,5. Ma arvan, nii, siin on meil lausa eraldi üksinda pilt ka. Miski selle kleidi juures mulle ei meeldi. Võibolla on, et varukad, kuigi ma saan aru, et see peaks olema nagu see huvitav osa selle kleidi juurest. Kuidagi selle kleidi olemus ei ole jah minu lemmik. Samas nagu halb ka ei ole. Ehk siis ma annaks 60. Siis on meil siin selline väga minimalistlik sinine kleit. See sinine värv on täitsa kena. Minu arust see kaunistab seda naist ka. Ainus asi, mis ma teeksin. Ma tegelikult ei ole kindel, kas see on nagu eraldi seelik ja pluus või on see ikkagi ühes tükis kleit. Igal juhul ma nihutaks siis seda nende nii-öelda vahekohta üles poole. Et praegu minu arust see on natuke nagu awkward koha peal. Et pigem ma lõpetaks natuke peale rindasid selle ja siis pikendaks siis seda seelik osa. Et siis mulle tundub, et võibolla nagu proportsionaalselt oleks parem. Aga muidu täitsa okei sellise minimalistliku kleidi kohta, nii et mõteks 60. Üllataval kombel mulle see kleidi lõige täitsa meeldib. Natuke mingi kimono vibe kuidagi. Ma ilmselt, kui ma saaks, ma vahetaks need värvid välja. Et mulle võibolla see türkiis sinine nii väga ei meeldi. See lilla või not, aga ma paneksin kas siis näiteks sükse hele lilla, sükse lailak. Aga lõige mulle meeldib. Ma annaks 6,5/10. No, see ma ütleks ei ole väga õnnestunud kleit. See värv kuidagi meenutab mulle midagi haiglatega seoses, mingi haigla kittel. See muster ei, minu arust nagu ei sobitu sellisesse keskkonda nii väga hästi ja see lõige mulle ei meeldi, et see nagu siuke pikk nagu öösärk, mille alt tuleb veel üks öösärk. Et selles suhtes see ei ole minu lemmik kindlasti. Et jah, kahjuks mitte ükski aspekt selle kleidi juures mulle ei meeldi, nii et ma annaks sellele 1/10. Jällegi, hoiame meeles, see ei ole midagi selle inimese kohta, see on lihtsalt minu arvamus kleidist. Siis see selline väga elegantne must kleit
mulle meeldib. Also, ma jätsin mainimata, ma ei tea tegelikult etiketi täpseid mingid reegleid. Et noh, ma tean, et lihtsalt nagu pikk kleit peaks olema. Vist on midagi, et paljad õlad ei peaks äkki olema, aga ma ei ole kindel, kui palju ma isiklikult nagu või noh, mida ma arvan nendest etiketireeglitest, et nagu noh, selles suhtes minu arust ei ole midagi hullu, kui naisel on õlad paljad. Et näiteks siin selle kleidi puhul samamoodi, õlad on paljad, ta on ülevalt nagu üsna selline paljastav, aga minu arust väga elegantne. Mulle meeldib selle kleidi lõige, minu arust see sobib sellele naisele väga hästi, väga kena. Võib-olla ta võiks olla nagu mingi paar sentimeetrit pikem, et kuidagi võib-olla need kingad nagu natukene awkwardly liiga palju paistavad sealt alt. Samas see ei ole nagu midagi hullult silma riivavat ja ilmselt ma oleks valinud mingi teistsuguse koti sinna juurde. No see on selline kivikestega must kott selles suhtes, et nagu sellega ei ole midagi valesti, aga kuidagi ma võib-olla näeksin midagi natuke elegantsemat või lihtsamat sinna juurde. Aga sellele ma annaks 70 või isegi 7,5, ma ei tea. See helesinine kleit, nagu mulle see värv väga meeldib, helesinine on minu arust väga armas. Mulle meeldib see varuka osa, et see on nagu läbipaistav, aga see sama muster jätkub. Aga üleüldiselt see kleidi nagu muster on võib-olla natukene kardina vibes. Aga samas lõige on kena ja väga mulle meeldib see varuka osa. Ehk siis nagu selline väga kahetised tunded. Aga ma annaks 6,5. See tumesinine kleit, selline kaunis, elegantne, mulle meeldib see varukas, mulle meeldib see värv, tumesinine, väga ei saa minu arust valesti minna sellega, kangas tundub väga kena, selline ilusti langev, et ilus, jah, see on ilus, lihtne, sellele ma annaks 70. Siin on meil üks suure lipsu kleit, minu arust alati, no mitte alati, aga tihti peale on see mingi üks lipsuga kleit. Ma ei teagi, siin ta on nagu selja taga, et ta ei ole nagu nii bam in your face. Samas nagu võibolla natuke tacky on selline suur lips. Noh, samas ilma selleta see kleit oleks nagu väga selline lihtne ja võibolla nagu igav. Et ta annab endast juurde sinna, aga ma isiklikult ei valiks sellise lipsuga kleiti. Ja mulle meeldib, et siin on ka kindad juures, nagu see annab kindlasti selle lookile juurde. Nüüd kuna tal on hõbe kott, siis ma oleks ilmselt valinud ka hõbedased kingad, et võibolla see punane on kuidagi nagu out of place seal. Või siis, kui ta tahtis need punased kingi panna, siis ma oleks ka punase koti võtnud, kuigi mulle see hõbeda ei tee meeldib rohkem. Et nagu see on okei, aga ma ise ei valiks sellist, ehk siis 70. See kollane... Millegi pärast mulle nende pikkade kleitide puhul kuidagi see kollane värv põhimõtteliselt kunagi ei ole kuidagi nagu väga meeldinud. Et tegelikult kollane on väga armas värv, aga kuidagi seda on liiga palju, kui see on selline pikk kleit. Midagi seal toimub, mingid ruffled on seal ees. Et see ei ole nagu igav, et seal on mingid detaili, aga... Ja see sobib seal naisele. Ta näeb väga armas välja. Sorry, ma ei tea, kes need inimesed on. Aga ma ei tea, kas nagu kumbki neist on reformierakonnas või nad mõlemad, see väga on reformierakonna vaib, see sinine lips ja kollane kleit. Et see oli esimene asi, mis mul pähe tuli. Aga see kollane on ikkagi veits too much mõjaks, nii et selle tõttu see kleit saab 60. Nii, meil on siin selline nude blushi õrn roosakas kleit. Ja... No, ei. Ei meeldi see lõige, ei meeldi see varukas, see istub kuidagi naljakalt. See materjal, ma ei saa täpselt aru, kas ta on see nagu selline paks ja jäik või see on lihtsalt satiin. Igal juhul sellise lõike puhul minu arust see kangas ei toimi ja selle naise nahatoon on üsna selline hele, ehk siis see värv kahjuks nagu wash outib ta, et ta näeb kuidagi nagu võibolla veel
kahvatum välja. Et minu arust see väga ei kaunista, et see kleit mulle pigem ei meeldi, ma annaks sellele 30. Aga plusspunktid, et mees oma lipsuga matchib selle kleidiga, väga tore. Roosa. No roosa värv mulle meeldib, seda me teame. Siin on mingi tore sule element, mis mulle muidu meeldiks, aga see näeb natuke selline pulstund puudli karv välja, et kuidagi võibolla ta võiks õhulisem olla see karva osa, et kuidagi see ei tundu mulle nagu kõige õnnestunum. See kott matchib üsna hästi sinna ja tal on hõbedased kingad, et aksessuaarid ei häiri. Kaela osa juures tuleb ka natuke mingisuguseid sulakesi välja, täitsa meeldib. Isegi võibolla tiibakene võiks rohkem olla, aga mitte liiga palju, et ta ei näeks välja nagu mingi, ma ei tea, jaanalind, raisakotkas, ma ei tea. Midagi on selle kleidi juures puuduma jaoks, aga see kontseptsioon on äge. Nii et 7,50. See näeb täitsa pulmakleit välja, ma isiklikult ei valiks sellist presidendi vastuvõtule minnes. Ja miski selle juures mõjub niimoodi, et see naine just kui oleks ettepoole kallutatud, et ilmselt tal on suuremad rinnad ja ma oleksin valinud võibolla natuke mingi teistsuguse lõikega kleidi, mis ei mõjuks nii, et nagu ma kukuks ettepoole. Et jah. Ei ole väga suur fänn, mitte et kleet isenesest oleks kole, seda mitte, aga kuidagi, et nagu sellel üritusel ja võibolla see lõige nagu kõige rohkem ei kaunista seda naist, et 5 või 4 10, ma ei tea, mul on nii raske nagu mingit lõpliku hinnangut anda ja ma ei suuda, nagu te näete, täishinnanguid eriti üldse anda, kogu aeg on mingi 0,5. Siin on mingi väga huvitav kleit, ma üritan aru saada, mis seal nagu allpool, mis see muster on või mis seal toimub. Nii et ma ei oska seda osa täpselt kommenteerida, aga muidu päris nunnu isegi, et see valge ja siis selline õrn must pits. Et tegelikult täitsa cute, ma lihtsalt tahaks teada, mis seal vahepeal toimub, sest et kui sellel ei ole mingi, tähendust, siis võibolla ma oleks selle ära jätnud või ja siis võibolla pikendanud alt seda pitsi osa natukene ka mingisuguste, et mingid osad läheks nagu üles poole, nagu see ülemine tuleb niimoodi ribadena alla, et siis võibolla nagu sealt alt midagi tuleks üles poole. Ma peaks seda nägema, et teada, kas see on täpselt see, mis teeks seda lihi varemaks, aga ühesõnaga 70. Veel üks valge kleit, aga kuna see on nii teistsuguse iseloomuga, siis see mulle ei jäta nagu pulmakleidi muljet. Seega see on juba palju parem. See on päris elegantne, mulle meeldib see keebi asi, mis seal peal on. Ja näeb sinna väga välja peetud välja. Ehk siis sellele ma annaksin 70. Seda kleiti ma juba nagu nägin kuskil. Mulle meeldivad need värvid. Väga sellised tugevad, bold, bright värvid. No ma ei teagi, see keskosa mulle võibolla ei meeldi, et see punane osa nagu läigib või see tundub nagu mingi plastik oleks seal. Ma ei tea tegelikult täpselt, kuidas see seal on, ma ei saa nagu seda väga suumida. Et midagi ma selle keskosaga muudaks, kui ma saaksin. Samas see kuldne seal on nagu täitsa tore ja need kõrvarõngad see kõik nagu sobitub kokku. Aga jah, see, et see punane osa seal keskel oleks nagu mingi selle toidukilega üle tõmmatud, see mulle nii väga ei meeldi, aga värvid meeldivad seega ja lõige täitsa meeldib ka, seega ma annaksin sellele 80. See kleit ei meeldi, üldse ei meeldi selliste lõigetega need pikad kleidid, kust nagu alt tuleb lihtsalt puhvakutena nagu kangast, et lihtsalt jah, isiklikult mulle see lõige ei meeldi ja võibolla natuke liiga palju seda sädelevad ka
aga jah, ma ei oskaks nagu isegi mingid nõuandeid öelda, et kuidas see kleit parem oleks, sest kui ta oleks ülenise sädelev, siis... Okei, võibolla isegi meeldiks mulle ülenisti sädelevana see rohkem kui selle mustaga. Ma ei tea. 30. Oi, oi. See on see materjal, mida ma ei salli silma otsaski. See on igal presidendi vastuvõtul olnud, ma ei tea, aastast. Ma ei tea, mis. Minu jaoks on see täielik 2004 kangas. Siuke see jäik, siuke sünteetiline see, mis, ma ei tea, mis selle nimi on. Aga ma tunnen selle alati ära, see, kellelgi see alati on. See ei kaunista, see lõige ei kaunista seda naist väga. Liiga pikalt läheb see nagu ülemine osa. Mis seal on mingi lill veel. 2004 vibes, me ei taha seda praegu. Värv isenesest sobib sellele naisele väga hästi. See on kena sükkane šokolaadi pruun, aga teine kangas, teine lõige. Nii et 30. Veel üks kollane. Kleit, sinine lips, kas nad on Reformierakonnast, ma ei tea. Ei. Ja siin on vist see õudne kangas ka veel juures, nii et... See kleidi lõige on tegelikult äge, aga teine kangas, teine värv, nii et 40. Siin on täitsa tore kleit. Siukene tutikest, aga mulle alati meeldivad. Must värv, alati elegantne. Täitsa kena, et see läheb nagu eest natuke lühemaks. Sobib sellel naisele väga hästi. Väga kena kleit, et 80. Hõbe kleit, siin on vist veel tulemas üks, mida ma olen juba sotsiaalmeedias näinud. Aga see... Ei see lõige. Põhiliselt ma ütleks, see lõige lihtsalt ei kaunista. Ma ei näe, et see üldse väga kedagi saaks kaunistada, kui sa just ei ole mingi piits, peenike ja see on nagu täiesti fitted su keha ümber. Aga niimoodi, et ta on veits kuskilt kortsus sealt kõhu juurest ja siis see, kuidas see alt välja näeb, see lihtsalt annab fooliumi vibe'se ja kahjuks minu arvates see ei kaunista. Nii et selles suhtes 4 või isegi 30. Ja seda kleiti ma juba nägin kuskil varem ka. Ime ilus värv, mis sobib sellele naisele nii hästi. Sorry, ma ei tea, kes need inimesed on. Ma tunnen ennast ausalt ise ka lollina. Ilmselt ma peaksin teadma, ma kahjuks ei tea, nii et ja, ma lihtsalt viitan talle kui naisele. Aga nii ilus värv, see sobib talle nii hästi. See lõige. See on peaaegu imeilus. Ainult see asi seal õla peal ei ole minu, see ei anna minu arust juurde. See on nagu huvitav, aga ma võtaks selle ära. See vöö võib täitsa olla. Kuna see selle kotiga sobitub. Ühesõnaga, see kombo on tegelikult väga kena. Ja ma olen sellele 90. Ainult selle õla asja pärast. Aga kui ma läheksin presidendi vastuvõtule, siis ma tahaksin ilmselt midagi taolist kanda. Siin on veel roosat. Ma ütleks, et see kogu see komplekt, see ilmselt on... Ma ei tea, kas need on suured püksid seal all või on see seelik. Need võivad vist olla püksid. Ja sellisel juhul on see veel ägedam, kui need roosad seal all on püksid. Ja kuidagi sellele naisele väga sobib see, mis tal seljas on, see on äge. Ja minu arust väga sobilik sellisele üritusele, nii et sellele ma annaks 8,50. Nii, ja jõudsime selle teise hõbedase kleidini. Ja see on palju parem kui see teine hõbedane kleit. Sellel mulle meeldivad need cut-outid siin, et see annab juurde sellele kleidile. Mulle meeldib täitsa see krae, mis ma muidu arvaks, et mulle väga ei meeldi selline krae, aga siin see täitsa nagu sobib, et see lõige teeb selle kenaks.
ja sellepärast ma annan sellele 7/10. Isiklikult ma ei valiks sellist, aga see ei ole üldse halb. Ja see punane huul siia juurde, väga hea. Kaja Kallas, kena, jällegi see värv mulle meeldib. Lõige on täitsa kena, sobib talle. Tal oli, ma tean, mingid toredad kõrvarõngad, mis ka sobisid sinna. Et see on elegantne ja sellele ma annaksin 8/10. Kas ma presidendi paari vaatasin üldse või? No, nii. Ma nüüd leidsin nendest ka pildi. Seal eelmises galeriis minu arust ei olnudki. No, jah. Selline lihtne. Ja ma ei hinnudki mitte ühegi mehe outfiti. Mul on midagi jäänud ka midagi väga huvitavalt silma, aga ma tõesti põhimõtteliselt mu silmad olid ainult naiste peal. Aga ei, presidendi paar lihtne, elegantne, pole midagi otsast halb öelda. Ilmselt ma ei valiks selle kleidi ja jakikese jaoks sellist värvi samas. Juuksevärviga sobib väga hästi kokku. 70. Ja sellega ma lõpetan. Või ja ma natukene nagu muretsan jälle, et ma lihtsalt loodan, et keegi ei ole offended, siin ei ole mingit halba tagamõtet, siin ma lihtsalt niisama ütlen kõva häälega välja need asjad, mida ma oleks teleka taga mõelnud, kui ma oleks vaadanud seda vastuvõttu. Mul ei ole isegi telekanaleid, nii et seal suhtes ma ei vaadanud seda laivis, aga jah, need olid minu mõtted. Mu jah, kõige lemmikum oli siis üks roosa kleit kindlasti ja kõige mitte lemmikum, ma enam mäletan, mõikas oli aga ühele mõtsin ühe punkti. Võt, räägi kaasa, kas sa nõustad minuga nendel arvamustel, mis ma siin ütlesin. Milline oli su lemmik kleit, kes kandis siis sinu arvates kõige ilusama kleiti? Kindlasti seda ma tahaksin kuulda nagu päriselt ka. See oli minu jaoks täitsa põnev, eks ma vaatan, kuidas sellel videol läheb, mis reaktsioonid on. Ja siis vaatame, kas kunagi võib midagi taolist võibolla mõne muu üritusega jällegi teha. Võt. Aga suur aitäh, et sa vaatasid ja näeme juba järgmises videos. Tšau!